Ha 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 ha. Hello, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov nyob deb nyob ze nawb. Hnub no kuv tsis los piav xov xwm os, kuv los piav ib qho teeb meem uas hais txog ntawm Facebook yuav raug kaw nawb. Yuav raug kaw, tsis yog kaw mus hauv tsev tuj na, tsis yog kaw hauv tsev nkuaj na, yog yuav raug kaw lossis yuav raug muab rhem pov tseg mus na. Qhov ntawd puas muaj tseeb no mas hnub no kuv piav. Nyob rau cov teb chaws nraum ub, cov teb chaws txawv peb sab Nyab Laj no ces kuv tsis paub tias nej cov xov xwm nej hnov zoo cas. Tiam sis nyob rau sab Nyab Laj teb no ces raws li kuv saib lawv cov newspaper na lossis lawv cov xov xwm lawv tso thiab, cov xov xwm Nyab Laj los kuj muaj, cov xov xwm sab Amelikas los kuj muaj na, cov xov xwm nyob rau Fab Kis kuv kuj saib thiab, mas kuj muaj, lawv kuj hais txog ntawm qhov Facebook yuav raug kaw. Ces cov teeb meem ces nws ua li no na, kuv tsis piav ntev ntev, kuv piav kiag qhov lub ntsiab. Qhov teeb meem ces yog muaj ib co hacker, ib co hacker na, lawv yog ib co tib neeg ua hauj lwm rau lawv ib co company, lawv cov ko ua hauj lwm rau qhov tus security, security na, security data, los yog peb lus Hmoob tias cov tiv thaiv tej hauj lwm nyob lawv cov company ko los ntawm internet na. Ces lawv tau hack mus rau hauv Facebook lub data center los yog lub hub na, data center lub hub na. Peb lus Hmoob ces peb nkag siab tias yog qhov chaw lawv tso tseg, lawv tseg thiab lawv tseg ib yam xws li ib lub xab dab tsi lawv muab peb cov duab, peb cov video, peb cov npe coj mus tso rau hauv yom. Peb lus Hmoob ces nej to taub li no. Ces lawv cov hacker lawv nkag tau mus tshawb fawb ko, lawv tau pom hais tias Facebook nws siv ib lub maib uas nws nyiag tag nrho yog tib neeg cov information raws li koj chaw nyob, raws li koj tej hauj lwm ub no na, cov nyob ko. Mas Facebook yeej niaj hnub hais tias lawv tsis nyiag cov tib neeg cov information no. Los peb cov Hmoob laus nej to taub nej nkag siab tias lawv tsis nyiag peb cov suab cov npe, peb tej ntaub ntawv, lawv tsis nyiag peb cov ntawv no, lawv hais li os, tab qhov tseeb mas lawv nyiag na. Mas lawv nyiag no, cov hacker tau pom lawv nyiag. Mas cov hacker no lawv thiaj mus saib tshawb fawb rau ntawm cov xov tooj mas lawv pom tias cov xov tooj siv iOS yom, cov xov tooj siv iOS na, mas cov xov tooj siv iOS ces cov yog iPhone xwb. Mas lawv tau pom tias Facebook yeej niaj hnub niaj hmo nyiag cov tib neeg cov information hauv ko no na. Mas lawv nyiag ua cas? Qhov nyiag no ces muaj ob qho na, ib qho ces nyob ntawm peb siv Android thiab peb siv iOS yom, peb yeej paub yog xov tooj no muaj ib qho tias thaum koj siv ces lawv nug koj hais tias koj puas txaus siab rau lawv paub koj qhov chaw nyob tam sim no yom. Mas koj tso tias yes or no los sis agree or disagree, mas muaj qhov no. Ib qho mas yog Facebook lawv nyiag nej cov information nyiag qhov no. Ib qho mas nyiag rau ntawm qhov, peb lus Hmoob ces kuv tsis paub tias dab tsi tab sis mas ib yam nyob hauv lub iPhone los sis hauv peb xov tooj muaj ib qho kab nplaum kiv kiv na yom. Mas qhov no mas yog ib qho nws ua rau lub xov tooj paub tias koj mus lub xov tooj nyob qhov twg qhov twg hauv ntiaj teb no. No ces Facebook lawv hack los rau qhov ntawd. Mas txawm koj muab qhov ib yam ua rau yus paub tias yus lub xov tooj nyob rau ntiaj teb qhov twg yom, koj muab qhov ntawd nws tuag lawm los Facebook lawv yeej tsis paub tias koj nyob qhov twg, lawv tseem hack tau koj tej information tias hnub no koj ua dab tsi, hnub no koj mus ua teb los hnub no koj mus tom company los hnub no koj mus tab laj los koj rov tom noj mov los yog koj rov tom mus nrog poj laib pw, lawv paub dua na. Mas vim ua li no mas lawv cov hacker no lawv thiaj tau sib koom tes ua ib qho ntawv coj mus keej los sis coj mus tawm tsam rau Facebook mas kom lawv tshem Facebook tawm ntawm cov xov tooj iPhone mus na. Mas tau ib week los sis ib nas this mus mas Mark Zuckerberg nws kuj tau hais tias nws mam li tshem lub app Facebook saum App Store mus na, saum App Store mus no. Mas nyob li zaj xov xwm hauv lub newspaper Nyab Laj sau no mas lawv tau hais tias Mark Zuckerberg mas nws tau tso rau 2.9 tim, mas yog 2.9 billion na, million tib neeg siv Facebook mas tau paub tias nws yuav muab lawv lub app nyob saum App Store es siv rau iPhone nws yuav muab tshem mus no na, yuav muab tshem mus. Mas nws tau hais li, tiam sis qhov no yog tshem lub app xwb na, nej nco ntsoov tshem lub app, lub peb niaj hnub download rau hauv peb cov xav tooj peb kov ntsej ntawm na. Ho nej cov information los nej cov data hais txog ntawm nej lub koob lub npe, nej tej password, nej tej npe ces nws yeej tseem nyob rau saum lawv lub computer los lawv lub host, lawv lub host los lawv lub data center ko, nws yeej tsis tau ploj. Ces yog thaum lawv muab tshem saum App Store mus ces nej siv Chrome los sis nej siv lwm lub, yam lwm lub internet browser ne, ces nej yeej tseem tuaj heev mus qhib tau Facebook, nej tseem tuaj heev siv tau Facebook, nej tseem tuaj heev siv tau Messenger na. Tiam sis nej tsuas siv tau saud xwb, ho nej siv tsis tau saum ib yam cov app na. Mas yog ua li, qhov teeb meem mas nws muaj li xwb. Mas nej sawv daws tso siab na, tso siab, Facebook tsis pawv na, Facebook tsis pawv. Ces nej txhob poob siab tias tsam ib ntsis nej ho plam tej phooj tej ywg saum Facebook uas nej ib txwm ntau phooj ywg zoo. Nej txhob poob siab tias tsam nej ho tsis pom nej tej qub hluas nkauj, tsis pom nej tej qub hluas nraug, thiab tsis pom nej cov laib tshiab no na.